Nyob zoo, hnub no peb yuav mus yuav khau es ib yam li luag khuv khuv na. Hnub no peb mus yuav khau rau kuv tus ntxhais na, kuv tus ntxhais yuav txhais khau es nim no muaj lub log es khiav na. Yog hnub no mus saib seb nws ho yuav nyiam dab tsi thiab nws yuav dab tsi na. Nws yuav no na. Saib seb yuav txhais twg me ntxhais. Yog yuav txhais khau zoo no na, cov khau khiav khiav log na, ces yog cov no. Zoo li no na. Koj twb tau ne, koj twb tau ces yuav rau leej muam los xwb. Ces saib kuv tus ntxhais sim seb rau puas tau na. Xav xav xyaum. Haus haus los kho zoo rau. Kho kom zoo mam li sim na. Puas laib? Pawg nqag tsis pom qab, tsis qi lub tag. Txhob ua koj tsam nim lawv cem na muab cia. Kuv tus tub na, nyiam nyiam npa loo no mas tsis pom npa loo. Saib seb kuv tus ntxhais nws yuav rau khau cas na. Koj nrhiav number dab tsi, number ib yam los number 30? Txhais koj tsis yog, txhais koj txhais tshiab me ntxhais. No yog dab tsi, number 30. Txhais no ne, number 30, 32. Yog ib yam mas me ntxhais. Sim zoo na. Kho zoo rau hauv na. Ces kaw rau lawm. Ua kom khov ntsis, ua kom ceev ntsis. Tau lawm. Me tub, me tub los tuav koj tus muam. Me tub tuav koj sawv ntsuag. Tsis ntshai li os. Nrhab ceg, nrhab ceg me ntsis. Lawv hais tias mus kev nrhab ceg me ntsis mas yus thiaj li ua los yus thiaj tsis ntog no na. Me tub tuav koj tus muam mus ntawd pem ho. No, es nkag xoo, me tub tuav kuv thaij neb na. Tsis ntshai, ib yam xwb. Ua zoo mas. Mus kom zoo. Ua zoo koj xwb. Koj tsis koj na. Tau lauj, sim tau haum lawm ces yuav txhais no na. Ces muab hle ces nqa mus peb. Txhais koj xwb me ntxhais, twb sim haum lawm ces peb mus. Koj puas hnov na? Ua tsi ne na? Thaum neb txhais lawv ntsuas ntsuas kom txiav khau, kom txiav ko taw na. Tau los? Los rau khau tub, rau khau ntxhais, nqa koj txhais khau ces peb mus tsev lauj. Peb tseem mus ib lub tab laj thiab. Peb tseem mus ib lub tab laj thiab tiag. Hais tsis pais tsev lawm, koj tseem yuav txhais twg ntxiv na, rau khau. Rau khau ces peb mus na. Peb twb yuav khau. Me nyuam nyob teb chaws no ces nkim nkim nyiaj li na, ib sim yuav ib yam, ib sim yuav ib yam li. Pom los tej muaj yam twg los yuav yuav kom muaj yam ntawd thiab, yuav xyaum thiab, kom qhov twg los qhov kom yus txawj thiab no. Rau khau no ntxhais, txhua tes khob mas ua koj ces puas ne. Kav liam, yuav txhais ntawd xwb me ntxhais, tau los? Hnub neb loj loj mam li tuaj hloov dua. Hnub loj loj tsis haum rau ces mam hloov txhais tshiab. Tau me ntxhais no, rau khau txhob mus ntxig koj na. Tam no tau ces peb mus them nyiaj na, peb mus them nyiaj ces peb mus tsev los. Tau lawm me ntxhais lawm. Nqa khau mas, nqa koj txhais khau peb mus. Mus txog tsev, mus txog tsev niam mam coj koj mus xyaum. Tau ces peb mus lawm, tub mus tub, mus mus. Mus lawm, peb pab niam txiv tub mus tsev na. Peb txhob nyob no lawm na. Mus lawm, mus lawm, mus tsev lawm. Kuv xav yuav ib co qhov tsis ntev, ib co ob lub ko taw nws khiav ni no. Ua, ntawd hnub neb loj loj tso na. Es muaj design mas yuav. Thaum twg muaj design mas yuav na. Ntsia no hais lus nyob no. Ntsia no na. Twb yog kuv tias kuv xav yuav ib lub, caj caj, muaj ib lub ko taw no, caj caj mus pem no tab sis kuv tsis xav lub no, kuv xav ib yam muaj ob txhais khau, muaj ib lub, niam niam ces niam ces nws khiav nws no twb, li no kom nws mus txawv me ntsis thiab hos. Ua li ntawd mas, thaum twg koj muaj design mas mam yuav rau koj na. A li tsis npaum.